Efendim merhabalar, Manşet'teyiz TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün göz cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Özkan Demirhan'ın yanındayım. Biliyorsunuz son zamanlarda hatta son yıllarda diyelim öksürük, geçmeyen öksürük, balgamlı öksürük, kuru öksürük çok sayıda arttı. Hepimizin ortak şikayeti. Buna kimi zaman geçirdiğimiz gribal enfeksiyonlar, kimi zaman farklı rahatsızlıklar neden oluyor. Kimi zaman tabii malum rahatsızlık 2019'dan beri tüm dünyanın mücadele ettiği Covid rahatsızlığı neden oluyor ama burada asıl önemli olan bu öksürük hangi durumlarda ciddi, mutlaka dikkate alınması gerekiyor. Hangi durumlarda geçici? Hocama bunu soracağım. Hocam merhaba. Merhaba, Nasılsınız? teşekkürler. Sizler? Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Hocam geçmeyen öksürük kavramı var. Bir de tabii ki balgam. Balgamın çeşitliliği var. İnsanlar hangi durumlarda geçmeyen öksürük konusunda bunu ciddiye almalılar? Bu birinci sorum. Şimdi geçmeyen öksürük özellikle bu Covid döneminden sonra bayağı görülmeye başladı. İnsanlarda dirençli öksürük bayağı sıklaştı. Şimdi öksürük vücudumuzun bir savunma mekanizması. Solunum sistemimizde en ufak bir irritasyona bağlı öksürük olmakta. Öksürüğün hangi durumlarda ciddiye almasına gelirsek, öksüren kişinin sigara içiminden tutun, komorbidite dediğimiz şeker hastalığı, kalp hastalığı, tansiyon gibi şikayetler olmasına varana kadar değişmekte. Hastanın öksürüğünün karakterinin değişmesi, öksürükle birlikte gelişen nefes darlığı olması, öksürükle birlikte kanlı balgam olması, bu tür şikayetlerde insanların öksürüğünü ciddiye almasını öneriyorum. Aslında her öksürüğü ciddiye almak gerekebilir. Ama bunun ayrımını yapmak tabii hastayı değerlendirmek, hekime düşmekte. Basit gribal enfeksiyondan tutun da ileri evre akciğer kanserine varana kadar öksürük olmakta. Öksürüğün önemsememek değil de ciddi almamız gerekiyor. İyi değerlendirdikten sonra öksürüğün ciddiyetini ekarte etmemiz gerekiyor. Mesela 50 yaş sonrasında sigara içen birinin öksürüğü daha ciddiyet arz eder. Diyelim ki 15-20 yaşından sonraki ergenlik dönemindeki işte 30'lu yaşlara kadar olan öksürük biraz daha enfeksiyonlara yönelik olmakta. Burada ayrımını mutlaka hem radyolojik hem laboratuvar testleriyle yapmamız gerekiyor. Burada hastaları korkutmak değil amaç hastanın öksürüğünün nedenine yardımcı olmak. Reflü bile öksürüğe yol açabiliyor. Düşünün yani. Yemek borusundan gelen iritasyona bağlı. Hastada üst kısımda yutak bölgesinde hasara bağlı öksürük olmakta. Yani birçok nedeni var. Bunun sadece nedenini bulmak gerekiyor. Balgam çıkarmaya gelince balgam çıkarma vücudun demin dediğim gibi öksürükle birlikte olmasına savunma mekanizmasıdır. Akciğerdeki ifrazatın çıkış yolu sadece balgamdır değil. Başka bir çıkış yolu yoktur. Balgam karakteri hastalıkların belirtisi olabilir. Özellikle kirli renkte, kahverengimsi ve kokulu, kirli kanlı balgamlar çok ciddiye alınmalıdır. Sigara içenlerde balgam çıkarma mutlaka iyi araştırılmalıdır. Hatta invazif yöntemlere kadar gider. Bronkoskopiye kadar gider şey diyeyim. Burada balgamın karakteri çok önemlidir. Özellikle bizim insanlarımız, hastalar genelde kan gördüğü zaman hekime gelmekte. Ama balgamın karakterine, ben sigara içiyorum, öksürüyorum, balgam çıkarıyorum. O balgamın artışı, balgam miktarındaki renklerin farklılığı Hangi renge mutlaka. döndüğünde tehlike sinyalleri çalar hocam? Balgamın kokulu olması özellikle apse ve enfeksiyonları gösterebilir. Kanser türünde olabilir. Renkinin nasıl diyeyim kahverenginden sarımtırak renklere, iltihap renklere bürünmesi hastalık habercisidir mutlaka. Kanlı balgam olması kesinlikle değerlendirilmesi gereken durumdur. Hasta balgam çıkarıyorum, ben sabahları bir tane çıkarıyorum, ondan sonra rahatlıyorum deyip de kendini ihmal etmemelidir. Mutlaka üstüne gitmelidir. Peki hocam yine geçmeyen öksürük kavramına gelmek gerekirse
Normal öksürük aylarca sürer mi? Sürüyor maalesef. Şu dönemde Covid'den sonra öksürük sürebiliyor. Hı hı. Yani mevcut şu anki tedavilere rağmen öksürüğün ne oluyor? Sıklığı azalıyor ama gittikçe zamanla kayboluyor. Ama tabii bunun altında nedenleri şu an henüz açıklanmamış. Hı hı. Yani bir şekilde iritasyon, öksürük kesici ilaçlar vermenize rağmen hastada öksürük devam edebiliyor. Ama dediğim gibi baştan öksürüğün nedenini araştırdıktan sonra o öksürük gittikçe zamanla azalmakta maalesef. Peki son yıllarda akciğer kanseri vakalarında da artış olduğunu sık sık dile getiriyorsunuz siz de. Pek çok uzman yapılan araştırmalarda bunu üstüne basa basa özellikle belirtiyorlar. Bunun nedeni nedir ve malum rahatsızlık, dünyanın yaşadığı o malum rahatsızlık bunu tetikledi mi hocam? Henüz Covid'in akciğer kanserine yol açtığıyla ilgili bir çalışma ben rastlamadım, yapılmadı diye biliyorum. Ama Covid döneminde akciğer kanseri teşhis oranı biraz arttı. Çünkü tomografi akciğer kanserinin tarama yöntemlerinden, teşhis yöntemlerinden birisi. Tomografinin sık kullanılması artmasına bağlı ileri evre akciğer kanserinden tutun erken evre akciğer kanserine varana kadar her türlü kanserle karşılaştık. Bir de akciğer kanserinin artma sebebi eskiden çok nadir hastalıkken artık günümüzde arttı. Tütün ve tütün ürünlerinin artması, çevresel faktörlerin değişmesi, yani bunların hepsi akciğer kanserini tetikleyen faktörler. Kadınlarda ve erkeklerde artık ikinci sıraya yerleşti. Zaten en sık kansere bağlı ölüm nedenlerinin birinci sırada akciğer kanseri gelmekte. O yüzden bunun erken evrede yakalanması bizler için daha önemli. Erken evrede yakaladığımız hastaların tedavilerinde daha başarılı olmaktayız. Peki kadınlar mı erkekler mi daha risk altında? İkisi de. İkisi de daha riskli. Yani ikinci sıraya yerleşti. Belki prostat yani ölüm sebepleri olarak birinci sırada. Ama cinsiyetler olarak ikinci sırada. Hem kadında hem erkekte ikinci sırada görülmekte. Peki hocam akciğer kanserinde ikiye ayırıyoruz. Küçük hücreli akciğer kanseri ve küçük hücreli dışı akciğer kanseri. Küçük hücreli akciğer kanseri kısmen daha tehlikeli diyebiliyoruz diğerine göre. Doğru bir kavram mı? Doğrudur. Peki küçük hücreli ve küçük hücreli dışı akciğer kanserinde böyle bir ayrım var mı erkek ve kadın arasında? Hangisinde daha sık görülüyor? Şimdi akciğer kanserinin kendi kanser yani solunum yollarının sisteminin kanserleri dediğiniz gibi ikiye ayrılıyor. Küçük hücreli dışı akciğer kanseri, küçük hücreli akciğer kanseri. Küçük hücreli akciğer kanseri çok ileri düzeye geldiği zaman biz teşhis koyabiliyoruz. Çünkü çok sinsi seyrediyor. Küçük hücreli dışı akciğer kanseri de aynı şekilde. İkisinin şikayetleri yani belirtileri genelde aynı. Küçük hücreli akciğer kanseri sistemik bir hastalık olarak değerlendirildiği için herhangi bir cerrahi tedavi hiç yapılmıyor diyebilirim yani. Çok sınırlı değil. Ama ilaç tedavisi, ışın tedavisi yani radyoterapi yapılmakta. Ama küçük hücre dışı akciğer kanserinde cerrahi tedavi ilk seçenek uygun hastalarda, ikinci tedavi diğer onkolojik tedaviler olmakta. Kadınlarda ve erkeklerde farka gelince küçük hücreli akciğer kanserini erkeklerde daha sık görüyoruz. Kadınlarda daha nadir rastlanmakta. Küçük hücre dışı akciğer kanseri kadınlarda menopozdan önce daha ileri evrelerde karşımıza çıkmakta. Ama menopozdan sonra daha erken evrelerde karşılaşmaktayız. Kadınların hem ameliyat hem onkolojik tedaviye yanıtı daha iyi. Yani daha uzun ömürlü yaşamakta. Erkeklerde bu oran biraz daha düşük seyretmekte. Kadın tedaviye daha iyi cevap veriyor. Aynen öyle. Evet. Peki hocam akciğer kanseri açısından yine bakmak gerekirse işte budur diyeceğimiz ilk belirti nedir? Kanseri işaret eden. Kanseri işaret eden erken evrede zaten hiçbir belirti vermeyebiliyor. Yani tamamen tesadüfen. Check-up esnasında çıkabiliyor. Akciğerde bir nodül falan çıkabiliyor. Kitle bile çıkabiliyor tesadüfen. İlk belirti genelde solunum sistemiyle ilgili olmakta. Bunlar nedir? Öksürük. Öksürüğün karakterinin değişmesi, balgam çıkarmak, balgamın karakterinin değişmesi, göğüs ağrısı, omuz ağrısı, sırt ağrısı, özellikle eforla hareket halinde gelen ani solunum darlığı, nefes darlığı falan. Bunlar genelde ilk karşılaştığımız sebepler. Ama ileri aşamalarda işte parmaklarımızın bombeli hale gelmesi, işte
beyin metastazına bağlı bayılma, baş ağrıları, o işte sinir tutulumuna bağlı kollarda, bacaklarda güçsüzlük olabiliyor, sarılık olabiliyor. Bazen hormon salınımına neden olabiliyor. Bunlar da ileri aşamada olan belirtiler. Hani şu akciğer kanseri belirtisi diyeceğimiz belirtiler genelde solunum yoluyla ilgili. Hı hı. Peki hocam, son olarak akciğer kanserinde uygulanan cerrahi tedavi yöntemlerine de biraz değinebilir miyiz? Tabii. Akciğer kanserinde kesin tedavisi cerrahi tedavidir. Diğer tedaviler yardımcı tedavidir. Şimdi günümüzde multidisipliner konseyler yaparak akciğer kanserinin tedavi planları yapıyoruz. Erken evre hastalıklar, özellikle 1 ve 2. hastalıkta kesinlikle cerrahi tedavi olmakta hastalarımız. Minimal invaziv tedavi, küçük kesiyle hastanın hastanede kalış süresinin azlığı, ondan sonra daha az ilaç kullanımı, daha az maliyetli olması ve ek onkolojik tedavilerin gerekmediği hastalık, kanser evresi, evre 1 ve 2. Ama ileri evrelerdeki kanserlerde açık ameliyatlarda yapmaktayız. Robotik ameliyatlar yine minimal invazif ameliyatlardan biri. Bunlarda tedavinin başarı şansı cerrahideki tümör bırakmama oranıdır. Tümör R0 dediğimiz, yani kenardan herhangi bir veya uzaktan herhangi bir tümör odağı olmaması lazım ki cerrahi tedavinin başarısı olsun. Diğer onkolojik tedaviler çok gelişti. İmmünoterapi, hedefe yönelik tedaviler, hedefe ışınlayan radyoterapi cihazları. Bunlarla birlikte akciğer kanserinde tedavi seçeneklerimiz ve başarımız gittikçe arttı. O zaman ileri evre akciğer kanseri hastaları da tamamen umutsuz değil diyebiliyoruz. Değil, aynen. Hocam çok teşekkür ederim. Var mı eklemek istedikleriniz? Yok, rica ederim. Herkese sağlıklı, iyi bir yıl diliyorum. Evet. Sizin için böyle güzel bilgiler biz de almaya, aktarmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki programlarda bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.